amigos, si me das de YouTube, os voy a enseñar una aplicación que es Aplicación. Tengo el móvil en modo avión porque en donde estoy no hay cobertura. Mire, es un cronómetro para todos tus cubos. En Aplicación Timer puede añadir cubos de todos los tipos y cronometrarlos de forma independiente. A un seguimiento de tu tiempo. Usa la estadística para ver los tiempos, tu tiempo. Bueno, para mejor. Hecho, bienvenido. Por favor, toca el botón más para crear tu primer cubo o va al menú lateral para abrir, socia y ver las publicaciones de otros cubos. En esto salen cubos, en las 3 rayas, tiempo, social. Aquí no hay internet. Bueno. Ajuste, perfil, eliminar y los 3 puntos acerca de. Y sale aquí característica, añade tu propio cubo, cronometra cualquier tipo de cubo, 3x3, 4x4, 5x5, Megamix, Mirror, Rubik Clock, Ghost, cronometra y registra tu tiempo. Y muchas cosas que usar la aplicación sin publicidad. Otra vez. Bueno, y le damos al más y sale para cronometrar o crear cubo. Y puede hacer cubo también. Esto no sabía. Un 3x3. Nombre del cubo y le puedes poner nombre. Pero no puedo dejar campo vacío. Entonces le pongo 3x3. Y ahora le doy, pero esto que es que no es para hacer nada. Aquí pone a mano para cronometrar. Y cuando aparte lo ves se pone en amarillo y cuando quito no empieza. Entonces que las 2 y empieza a ver cuando quito. Ver esclavo. Un algoritmo para hacer bueno. Esto es la aplicación que podéis poner cualquier cubo para ponerlo el tiempo y para hacer PQ para hacerlo cuanto más rápido mejor, para hacer como lo que hacen eso de las manos con el cronómetro. Bueno, pues si os ha gustado el vídeo, pues darle a me gusta. Bueno, si os ha gustado la aplicación, pues darle a me gusta y comentar si queréis. Y si queréis ver más vídeos de mi canal, suscribiros. Adiós.